cha jong kalut pon. Hall polang a hin welcome post aumin. Welcome post a pat chun lam 10 vel a hin, hiti hin kadingin, thingphung khat a kakingai in. Kajet lam a hin ju contest a ka jacket a kapon, kadon jing, kakoi jing. Kavei lang a hin meithal OG, meithal kiti, official gun kiti kapon. Pon kakisil khum in, kakivonna chu thingnoi uniform ahi. Hitia kaum laitah jeh a kalungthim a kagel thupi pen chu ipi ham. Ipi kibol le kipah ding ham. Ipi kibol le lungnom nom ding ham ti lunggel a, kipah theilou a, lungthim a restless, kicholdo theilou a, lungthim a hinkho kaman laitah ahi. Hiche ni hin, America mi, Reverend Doctor Michael Clark kiti pan, OBI, or Operation Barnabas International te speaker ahin. Ama hin hiche ECA khompi a thu asei tan. Kipana thuguh Jesu a um ahi dan asei tan. Jesu Christa hung try in. Jesu Christa hung patep in. Nalungkham nalungdon nau Jesu hung pe. Jesu kipana chamkim ahi. Lei le van chunga kipana chamkim ahi ti ho thu ahung sei lai in. O, tuni hin keiman kipana lam chom chom a kahin hol ho, hila kamu jou tapon. Tuni hin Jesu a try kabol inge, ti hi thulhuhna kasem dan ahi. Jesu ka try in nakisih lou ding ahi. Hiche nikho a Jesu kaga try a, Jesu kaga patep chu tuni chan gei kakisih tapon, Pathen loupina chang tahen. Amen. Jesu Christa huhhingpu le lengpa kisan ding chun kakipu tai. Mi chomse ko hijongle, Pathen in tujan a achapa jal in ngaidam san nakouve. Jesu Christa huhhingpu lengpa nakisan le, hinna lekhabu a namin um intin, rapture nikho teng le lah toh a naum ding ahi ti asei in. Hiche phat chun kei jong, akouna langa chun kache nom tan ahivang kadinmun adih pon. Hilanga ju toh altar call a che thei pon. Ka meithal toh che thei pon. Amasapen a Jesu kalah lut theina dingin, kei a um Pathen in adeilou ho chu kakikhenpi angai tai. Amasapen a ju chu kahin ladoh tan, Vo Pathen, kum tampi kana addict a, kana don hiche ju hi. Tunia pat in namin in kikhenpi tange, Pathen loupina chang tahen. Abanin meithal chu kahin ladoh kit tan, Vo Pathen, hiche meithal hi kapehdoh le, kathi mai thei ahi, hijongle, kathi jongle namin in thi tang kate. Kahinna ahile, kahinkho lungkena natong tange kati. Meithal chu kahin ladoh in la chapang pa kachoisah kit tan. Hichun kache in speaker pa masanga chun, mi 30000 masanga kaga ding tan. Hiche nikho chu Jesu hi kahuhhingpu le kalengpa din kana kisan tan ahi. Pathen loupina chang tahen. Hiche nikho a kataona chu tujan a ala kasah lut ahi. Nung le ma hinkho ding gel phalouva, kanung langa katohdoh ho jong, adih adihlou jong hephalou. Kamasanga ipi kati ding ham ti jong gel phalou. Gamsa banga hinkho kamanna. Kaji kacha jong hephalou. Kanu kapa jong hephalou. Eihuhhingpu Jesu jong hephalou. Eisempa Pathen jong ija gel louva hinkho kamanna pa chu, Pakai kahung e, naheng lam jon ding. Nei ngaidam in o, vaihei lheh jongle, kapengthah in kum 30 kahitan, kavaihei lheh jeng tan. Sopina ho jong tunin Pathen in hung un, kihouto ding ati. Kei jong hiche ni chun Pakai Pathen toh kihouto dingin kana che. Hiche ni jan a Pathen koma kataona chu tujan a ala a kasah lut ahi. Hallelujah. Asa nom nom jong nasah thei ahi. Pakai kahung e, naheng lam jon ding. Tujan in Pakai nakom kahin jon e. Kahinna jouse dalha in, kachonsetna jouse pumin Pakai nakom kahin jon e. Khatvei toh, hallelujah. Hallelujah. Nung le ma hinkho ding gel phalouva, gamsa ho banga kana len lai chun, Calvary a thisan manlu tah lungha chun, keima eikou tai, ana tong dingin. Pakai kahung e, naheng lam jon dingin, nei ngaidam in. Vangsetna ho kisih phung in tu, nang kahin pel e, neina sangin o. Lei nopsahna ho kangolpi lai chun, kaleiset hinkho ana bei tale, golmun lam jona kei ana che ta ding, ka Pakai ngailutna he man lou pa. Pakai kahung e, nahing lam jon dingin, nei ngaidam in o, vaigil he jongle, kachonsetna ho kisih phung in tu, nang kahin pel e, neina sangin o. O, apa ngai e, ju le sa hetna thil a hinkho kaman lai. Ka huhhingpu Jesu hepha louva, leiset tahsa nopsahna hinkho kaman lai, apa ngai e, hijong le Pakai. Tuni nikho a pat in kahinna pumpi nangma kahin pe tai. Atonsot a dingin nanga kahin pe tai. Hallelujah. O apa ngai e, kaphat chesa ho, kou kit thei ding chu ana hi tapoi, tun kipan in tin, nalenggam a dingin, kahinna pumpi nang kahin pe tai. Pakai kahung e, nahing lam jon dingin, nei ngaidam in o, vaigil he jongle, kachonsetna ho kisih phung in tu, nang kahin pel e, neina sangin o. Taona nei kate. Vo Pathen hatchungnung, nasemsa mihemte, nanga kona vahmang ding dan lampi gelin vahmang jong ulang Pakai, golmun a kache ding u nanom pon avel avel in nahin kou kit jiji namin kathangvah uve. Tun chang nangma laisea, nangma nangailut mama kasopi ho hin nahin kou kit tan e Pa. Tun jan a lungthim u akot nahonpeh a, nangma nakouna o hi ajah uva, nangma koma hung kile theina diuvin, lungset tah in nasuhman talou tujan neimangchan lang, nathu kaseina dinga na Lhagao Theng in nahin tong dingin, napanpina ka Pakai Nazareth Jesu minin katao ahi. Amen. Hallelujah. Amen. Tujan hin Bible a Pathen a, apa a kona ana vahmang a, hung kile kit chapa vahmang pa thu kasei nom e. Vahmang iti phat le, aumna ding mun a umlou, achena ding mun a chelou, achelouna ding mun joh a che. Abol ding khat bol lou, bol lou ding khat joh bol. Sei ding khat seilou a, seilou ding khat sei. Neh lou ding khat neh, neh ding neh lou. Dol ding tampi dol lou a, dol lou ding beh khat gadol. Vahmang na jat chom chom aum e. Bible a ivet na hile, abul a hin chapa vahmang pa hi, aneo jo ahi, aneo jo pa ahi. Achaina langa vang hin a upa jo avahmang tai. Ajeh chu aneo jo pa hin achonsetna kihet in, alhahsamna kihet in, amitmona kihet in, kisihna apa koma ahung lhung kit in, apa koma lhun ta jeh in ama hi chapa vahmang akiti thei talou ahi. A upa chu anaopa bangin ju le sa dol in numei in vang akichim poi. Ama a in a apa koma aum in, apa in bol o ati ho abol in, Ama hin anaopa chonsetna amu in, ama chonset mu lou ahi. Ama mitmona amu pon, anaopa mitmona amun. Ama them kichanna adimin, anaopa themmo achan in. Apa in anaopa a welcome kitna, akhut san kitna, alim bol pa chu aupa nom asa tapon. Achainan apa, anaopa ahung lhun lhun in aman, apa in adalhan avahmang tan. Bible kijihna ahi, aupa avahmang pa ahung kile kit tai ti kimu talou ahi. Hoitah in ahile vannoi leiset a tulai hin, ju don sa va kha ma thei ne, chonsetna jat chom chom bol mi kimkhat ho hi, Pakai nei ngaidam o ati thei pi. Ju don sa va jong hilou, Pathen a dia hung kimang, mani hoi kisahna, ama le ama pha kisahna ading, hiche ho hin Pathen koma bel thei tapon. I gel a lungset um tah ahi. Tuna ding jong group ni um e, eiho lah a hi. Kimkhat chu chonse kahi Pakai ti thei tauve. Kimkhat chu mi chonse ho thilbol ho mu a, aman ju adon lou jeh a ama pha kisa. Mi thilpha bol, mi thilphalou bol ho amu a, ama hoi kisa. Hoi kisa, pha kisahna adim a, ama joh pha akisa jeh a, chapa vahmangpa upa dinmun chang thei, lungset um tah ahi. Hichu teni ucha lah a ivet na hile, anaopa joh hi gachonse jongle, ahung kile jeh in ama joh hi avang apha tan ahi. Chapa vahmangpa hi avahmang in thil thum apomang in ahi. Khatna, assets, nei le gou apomang in ahi. Nei le gou hi apa in akholpi ahi. Apa koma nei le gou umpa chu aman, apa in ipi dinga koipi ham ti helouvin, ama deidan joh a lahpeh ago in, apa koma sei jeng phat apan jong ape tan ahi. Tunin kasopite ho, chapa vahmangpa avahmang na hi, apan akholpi sum a khu boi ahi. Apan akholpi sum pa khu alahdoh a, deidan dan a manchah ding ti pa hi ama avahmangpi na number one ahi. Tunin nu le pa, u le nao, adeh in Malaysia kasopite ho, Malaysia sum hol a nahung a, sum nahung boipi pa hin, ajou le chapa vahmangpa banga, sum hin nang Pathen a kona napuimang kha ding ham? Nanu napa a kona napuimang kha ding ham? Naji nacha a kona napuimang kha ding ham ti hi tijat um tah ahi. Hichun Bible in sum ngailut ding chonset kipatna ahi, ati ahi. Tunin hiche lai mun hin, Pathen phattheibohna jal in eiho chang Malaysia gam a i um thei tauvin. Ajou le Malaysia gam a naumna pa hi, in langa nanu le napa imut mona ana hi kha, in langa naji nacha lungneona ana hi kha ding kati jal ahi. Malaysia nang naum pa hi, nanu le napa kipana hihen. Hallelujah. Nanu le napa imutna thei hihen lang, naji nachan kiniam tah a nga thei dingin panla ute kati. Kachapa Malaysia a um e, aju don thu kaja jing e, ka imu thei poi. Ava chamai thu kajan ka imu thei poi tia, nu le pa in a tension a, lungkham tah a ikoi sang uvin chedoh taute kati nom ahi. Tulai vannoi leiset hi akhangtou tan, achangkang tan. Mihon khopi pi adalgam tan. Mihon foreign gam adalhan, sum le pai holnan min avahmang gam mun tin ache gam tan. Hijongle nu le pa nei, ji le cha nei, nam nei, sopi u le nao nei ihi jeh uvin, hoilai mun a um jongle chun hiche ho nagel khoh angai kasa ahi. Hitin nasum ngailutna pa chun nang hi Pathen a kona napuimang kha ding ahile, sum hol a nahung pa hi nanga dinga mi vangse nahitai. Sum apoimo na ahi vang number one hilou ding ahi. Chapa vahmangpa jong apuimangna hi khatna sum ahi. Anina a avahmangpi hi phat apomang ahi, phat. Phat kiti poimo mama jing ahi. Tutu i camp bol hile jou in vice chairman pan seitan. Tua hi group khat hung ding, jing le group khat a chom chom hiding ti ho ahin seitan. Phat hi apamai momo ahitai. Natoh nau phat ho, namong nau phat ho, phat tah in ve leu chun, nangho jong hi phat neilou a hinkho mang nahitauvin. Ahile nangma chu igel a pachat um tah ahi. Ahile naphat hi itobanga naman am, iti naman am ti tuni hin ikidong nom in ahi. Naphat hi khatna a nanga dinga ijat naman am? Pathen a dinga ijat naman am? Satan a dinga ijat naman am? Naphat hi hop thum in gahom in lang, nanga dinga ijat naman a, Pathen a dinga ijat percentage ijat che jou va. Ahilou Satan a dinga ijat che jou, hoitah in gel in lang. Nang a dinga le Satan a dinga alep kha le Pathen lunglhai lou ding ahi. Na phat Pathen damtheina napeh ho, Pathen haina hu napeh ho hi, ama lam geldoh jing a, na natoh pen hihen lang, na tup pen hihen lang, hoilai mun a na um pen hijongle, na phat hi Pathen a dinga mang jing dingin Pakai min in kitem in ahi. Chapang a mang pa hi, ama mang hin kum tampi hi ding ahitai. Kum hijat ahi ti Bible a vang akisei poi. Ahivangin, asam asao tai. Asangkhol atoh kah ase gam tai. Akeng chun ase tai kiti chu akum akum tina ahitai. Tunin chapang a mang pa chu vang mang lou hihen lang, apa koma chun um den le, ijat ham alodoh nalai ding ahi. Alodoh jouse kum ache mangin asum jong aman tha tan, ama jong amang tan. Tunin phat man dan them lou, phat man dan them lou kiti ho hi, tahsa khangtou talou ding, lhagao a mi aphah talou ding ti jong hi, naote ho adeh a kahin seidoh nom ahi. Athumna le achaina chun, chapang a mang pan apohdoh hi character apumang tan ahi. Mi hausa khat chapa anina a, soh jong anei, min jong aja aja bol, min sa, oi apu saya ati a, jana neitah a in a um pa chu ve, avadoh phat khatna a, ju don pa ahitan. Nina a, mochi len a lut pa ahitan. Thumna, vo kul a, vo an ne pa, vo an bou ducha pa, vo kul a hinkho mang pa ahitan. Masanga min aja bolna jouse, a character chu, aumchan pha chu, asumang tan ahi. Tunin nungah gol ho adeh a, na nungah lai, na khangdong lai, na gollhang lai a, athupi pen hi na character ahi. Na umchan pha pa hi min na ngaisang ding ahi. Na umchan dungjuia hin Pathen lunglhai ding ahi. Achule chapang a mang pa banga, Malaysia kona min seta in lam na kile ding inom pouve. Malaysia kona Jesu na mu a, na umchan phalou jouse na dalha a, in lama min phatah na kiledoh ding chu, na nu na pa, na ji na cha, na Pathen, na nam mi deidan ahi, Pathen loupina chang tan ahi. Hiche pa hiche nu chu, hilai kona ju akham in akhuti e. Hiche pa chu akhuti, hiche nu akhuti ati pen hi, khatna a na Pathen na jui. Nina a na nu na pa na jui. Athumna a na nam jong na ju ahi. Hichu nam choisang ding le, nu le pa choisang ding le, Pathen choisang ding, Pathen phatthei eiboh peh tauhen. Na character, na umchan pa hi, na khangdong lai nasatah a care na bol a, phatah a protect na kibol, na kiventup a, umchan phatah toh in lama hung kile dingin Pathen in phatthei naboh tauhen. Tuna isei nom pen tah chu chomcha hin sei ding kangah ding ahitai. Chapang a mang pa hi a in a, anoiya mi tong natong aumin, aman jong atong thou e. Soh jong anei e. Tua kasei bangin apan sum akoipeh pa chu ave lou tan. Sum chu ahin pon, apa in a kona hung vahdoh tan. Amasapen a abol chu, ju johna mun alhung tan. Ju adon in, nomtah in hinkho amangin, aman nom asa lheh jengin, apan vang nom asa lou ahi. Tunia nangin chonsetna nabol a nom nasah jing laitah a, Satan in khut abeh jing laitah in, na Pathen in na asah ahi ti kasei nom e. Ju donna mai vel chun alung alhai tapon. Aban a che kit in, asum nei jouse a chun nochilen alut tan. Nochilen a chun asum jouse ajahchai kit uvin, asana khut jem jong atungdoh tan ahi. Hichun sagoh kiuvin, nei le gou imacha nei talouvin, kijona muna um jou talouvin, nodoh in aum tan. Chapang a mang pa hi thumvei ajam mang in ahi. Khatvei apa a konin, ju johna muna. Ju johna muna kona hung kile tai ti akimu poi. Ju johna muna kona vahmang son kit in kijona muna. Kijona muna kona hung kile tai ti kimu kit lou. Kijona muna kon vo koma lhungin thumvei ajam mang in ahi. Tuni nu le pa u le nao kasopite ho, chapang a mang pa pa kon thumvei ajam mang e. Nang na Pathen a kona vei ijat najam mang hitam na? Camp masa laiya, revival crusade masa lai Pakai bol tapouve nati ho, ijat nabol um kit tam? Bol pan tange nati ho, ijat chu bol louva nakoi um tam? Chapang a bang pa thum vei ajam mangin, nang vei ijat najam mangin na. Achaina gei vohko mun alhung tai. Vohko mun alhun hin, nikhat hi atouna mun a hin akingaito tai. Akingaito chu ipi ham? Ipi dinga hiche lai kei ka um ham ti kingaito ta chu. Chapang a bang pa apa koma nunglhun kit theina khu adang ahipon akingaito ji ahi. Pathen loupina chang hen. Hallelujah. Tujan sopite ho, eiho jong kingaito te kati chu na. Genesis bung 3 chang 9 na Pathen hoiya um nahi ati nahi. Tunin nang jong Pathen hoiya um nahi ati kingaito. Pathen koma nakingaito ding, hiche nakingaito, nakigelna pa chu Pathen koma napuilhung ding ahi. Amen. Kahinkho hi ti hinam, kache dan hinam, katou dan hinam, kathilbol hi ti hinam ti. Ei le ei examine, ei le ei tujan a hi counseling ikibol ding ahi. Kei kati hinam, kachon dan hi ti hinam, Pathen min bol a thei kahi ti hinam, ti pa hi tujan a, nang le nang nakigel angai ahi. Chapang a mang pa hi. Vohko mun a chun ama hi atouvin akingaito tan ahi. Akingaito hin alunga ahin geldoh chu ipi ham? Kei hi kapa a kona hung jam mang pa, kapa neilou hin pa mang pa, ju jona muna ju don pa, numei chavai hola hinkho mang pa, mi chonse pa chu kahi ti chu akigeldoh tai. Pathen loupina chang tahen. Amen. Tunin nang jong na Pathen toh nakimu theina dingin nachonsetna chu nakigeldoh ngai. Chonse kahi Pakai nati thei ngai. Chonse kahi nati le Pathen in nachonpha tai ati ding. Kei vang kachonpha nai nati le Pathen in nachonse ati ding ahi. Pakai chonse kahi nati le Pathen min mo chonpha nachan ding ahi. Hivang chun vohko mun a touvin akingaito tan, amasapen tah in akingaito e, number one. Anina a, chonse ahi akigeldoh tai, Pathen thangvah in um tahen. Athumna a, chonse ahi ti akihetdoh chun, atou tapon, atouna mun a konin ahung dingdoh tai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hiche laiya chapang a bang pa vohko mun a atouna a kona adingdoh hi, nungtou kit dinga ding ahi tapon, maban che dinga ding ahitai. Hallelujah. Amen. Tunin nang nachonsetna nakigeldoh ahile, nachonsetna chu tou den ding hilouvin, nachonsetna dalha a, maban a lampi thah ngaito dinga nadin angai ahi. Adingdoh toh kilhon in, alina in. Tunin eiho jong, ichonsetna hoa tou den talou ding. Satan tha a i-olna uva kona um talou ding. Satan a kona dingdoh ta ding Pathen phatthei boh hen. Hivang chun ama hi adingdoh tan, adingdoh toh kilhon alungthim a thu khat asei ahi. Luke bung 15 lang khat ahin sei tai. 18 na a. Keima kipat inting, kapa henga cheng ting Pa, vantong le nangma mitmun kachonkhel tai. Kei nacha ti hoi kahi tapon. Nasoh thalhah a hon bang neisem in kati e. Pathen loupina chang tahen. Achonsetna, akisihna, repentance. Akisihna pa chu alunga ahin gel tan ahi. Apa koma che ding akigonna pa chu akisihna ahi. Repentance iti phat le, change of mind. Kisihna kiti lungthim kikhel atina ahi. Masanga nana bol ho bol talou ding. Thil phalou ho nabol ho bol talou ding. Aphalam a heidoh ding. Hiche chu repentance kiti ahi. Ama jong akisih tan, akisih tan kilhon in. Kapa henga che tange, ati tan kilhon in ahung kipatdoh tan. Ol ol in chonsetna kisih pa, apa koma ahin jon tan ahi. Apa hin in lama hin, kachapa hi itile hung de o, tia ngalal mama in, khut sansa in, khut jasa in, achapa ju don pa, numei a kichem pa, vohkong a tou pa, kida um tah pa chu, ahung phat le ngong koi a chom a, chapa a koi kit dingin anga e, Pathen thangvah in. Amen. Tunin kasopite ho nang le kei jong, Eden hon a, Adam le Evi a kona chonse sa hitauve. Eden hon a kona Pathen a kona ana vahmang jong leu hen, Pathen in hungin kacha, hungin kihou cham ute atia, tujan a einga nalai. Chapa ma bang pa, apa in angaidam sa anga bangin, Pathen in nang nachonsetna jouse, nakisih ahile ngaidam dingin, tujan mama hin nang nanga pan tan ahi. Chapang mangpa ahungin, apa koma alhun lhun chun. Apa koma alhun chun, aman anailut hita louvin, apa joh ahung kum lha tan. Achapa joh chu ahin nailut in, amasapen in apa, achapa chu angong koi tan. Hallelujah. Tuni in Pathen in, nang le kei jong ngong koi dingin eidei ahi. Hiche ngong koi hi ipi avetsah ham? Boina le hahsatna nachunga hung lhung ding jouse, keiman navengtup tange. Hallelujah. Hallelujah. Nalungkhamna, nalungdonna, nalungjinna jouse chu, hungin keiman naboipi tange atina ahi. Khatnan akoi in, aninan Bible chun achop tuntun e ati. Kangailutna sangpen in keiman naumpi jing nange, Pathen thangvah in umtahen. Amen. Athumna a ponkang asilpeh tai. Hiche ponkang chu ipi dinga asilpeh ham? Vohkong a kona neng dehduh a hung ahin, ponkang chu asilpeh le, achapa aneng ho jouse akimu talou ahi. Tunin nang jong napa koma nahung le, na Pathen in nachonsetna jouse abona, buh bang bang a bang ti ahi. Pathen thangvah in umtahen. Aban kit a angah vel le keng chun anei tapoi, kachapan tin ahet chu. Achapan keng chun neilou a keng kiu a hung ahitan. Achapan, he pa, keng chun neipen tilou ahi. Ama kin chu ahung ding chu ahi. Achapa apoimo ho chu apa amu ahi. Hiche phat chun apa, achapa chu keng chun ape tai. Hiche keng chun ipi vetsah ham, chahina. Boi, nagavah mang e. Ju nagadon e kahe, na? Ahilou, nochi ho lah a nagaum e ti kahe. Juda khat hina a, vohkong mun a naum chu dih talou ahi ti kei hijongle, nahung kile kit tah jeh in ven boi. Nang hi chapa vahmang pa hilouvin, kachapa anina nahitai. Hallelujah. Amen. Koi jong tujan a chonset kiseh a Pathen koma chon jouse, Pathen in achapa jal a cha hina eipeh diu ahi. Achaina pen chu, akhut chu aven ahile, khut ring chu anei tapoi ti amudoh tai. Hiche pa chun khut jem athah apeh kit tan ahi. Hiche khut jem chun ipi vetsah ham? Authority, thuneina, boi. Nang iti kasoh nahi thei ding ham? Nang kasoh nahi lou diu ahi. Hilai insunga thuneina nanei diu ahitai ti vetsahna ahi. Tunin chonsetna kiseh a Pathen kom jon jouse, Pathen in vana chaneina, vana thuneina eipeh diu jeh in Pathen loupina chang tahen. Hallelujah. Amen. Gancha lah a athao penpen athah apeh. Kachapa athipa chu ahing tai. Avahmang pa chu ahung kile tai tin apan kipa thu aphong in ahi. Tuna nangin nachonsetna Pathen koma naphon a, ama kom nahung ding Pathen a dinga aloupina ahi. Pathen kipana ahi. Hichun tujan kasopite ho nang jong nachonsetna jouse dalha a, vohkong mun a kona, kijona mun a kona, najudonna mun a kona, navahmangna jat chom chom a kona, na Pathen koma hung kit dingin, na Pathen in hung un, kihou chang ute, tin eikou tauvin ahi. Pathen loupina chang tahen. Amen. Taona hin mang kate. Ngailutna dim ka Pathen, na ngailutna o in neikou jing uve, tujan phat in chang. Tuna nahung kikhom ho na Pakai, nangin nakou nom jeh a nahin sol um inte ti katahsan. Nangma tujan a nakimupi nom, ama lungtah nalai, nanga kona vahmang nom nalai aum khah le, He Pa, alungthim a thu seitan tia katao ahi. Chonse kahiuve He Pa, chonse kahiuve. Hijongle nangma neingailut jiuvin namin kathangvah ahi. Kasopite ho, tujan in nathasetna, najachatna, jing le bol tange nati ho jouse tujan in paimang tan. Pathen in tutua hi, Pathen kom hin jon dinga aman tutua hi nakou. He Pa, chonse kahi e. Chonse kahi e, ti thei jouse, chonse kisa jouse, itouna muna tou den talouvin, Jesu min in ding tou hite. Chonse kahi e, ti jouse Jesu min in ding hite. Nabonchan gei namit sing uvin lang. Chonse kahi ti jouse natouna muna kon ding uvin. Chonse kahi ti jouse. Tujan in Pathen in Na tahsa le na lhagao kei a ahi, ati ta. Hungin keima na hinkho ding kagel na. Na maban hinkho ding leiset a hi lou vangam keiman kahe ta. Hungin kakom hin jon in, ken tujan na Pathen in ngailutna o nem in na hinkho kiti. La kahin sah kit ding ahi. Nung le ma hinkho ding gel phalou a ti chun, pastor pan ahin play kit ding ahi. Hiche kahin sah sunga hi o, koi hijongle, kachonsetna kakisih ta, tujan ka Pathen kom chon ta, ti jouse Pathen phattheina boh ding ahi. Tujan ijachat talou diu Pathen koma ipen jat diu ahitai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tujan a Pathen koma itao diu. Chonse kahi Pakai, iti. Pathen phattheibohna chang ding hon la kahin sah le kahin kou ding. Na hunga, hilai muna hin na bohkhom a, Pakai chonse kahi, tia Pathen koma na hung kipeh lhah ding ahi. Tujan a Pathen koma na hung ding hi, nanga ding kipana hi. Na Pathen a dia kipana hi. Na nu na pa in lama um ho, na ji na cha na sopi ho dinga kipana hi. Leiset a nanga dinga na damsot na hin tin, lhagao a tonsot hin kimlou na nei na hi ding ahi. Hichun tujan hoitah in kingaito hih in lang. Thil dang na gel lou ding ahi. Na jachat na pailha, na thaset na pailha sah ahi. Mi khat amasa pen tah in koi hijong, kachonsetna kakisih e, tujan in ti um a amasa pen tah, mi khat kahin kou masa pen ahi. Chonsetna kisih, Pathen phattheibohna chang ding, Pakai a dinga mi hangsan, mi khat amasa pen in kahin kou masa e. Hallelujah, amen. Pakai, amen. Nung le ma hinkho ding gel phalouva, kamsang louva, kana len lai chun, Calvary a thisan manlu tah lou a chun, keima eikou tai, ana tong dingin. Pakai kahung e, nei damsot dingin, nei ngaidam dingin, vaihetna jongle kachonsetna ho. Adam nalai ham, kei jong tujan kakisih tai, keiho jouse. Na boncha kei la hon. Hallelujah. Hallelujah. Hung la, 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 Pathen koma taona hung mang tauve. Adam ho jouse, hung jouse, hung uve. Ka ngolpi lai chun, ka leiset